Amigos, ¿cómo están ustedes? Yo soy Jorge y hoy vamos a escuchar los sonidos de alarma. Los sonidos de alarmas. Sonido predeterminado. Dale. Acá tengo el liún. Sí, pero ahora vamos a escuchar los sonidos. Dale. Escuchemos este. Argon. Bueno, amigos, ese es el sonido de Motorola Argon. Sí. Bueno, solo se puede escuchar una vez. A ver, Sí, hace una vez. ¿Quieren escuchar nuevo? Bueno. Sí, hace así. Y a ver, de bep, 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 alarma. A ver. Suena así, amigos. Y a ver, Minuto, se escuchó. Amigos, qué ruidoso. Y a ver, carbón. Uy, qué ruidoso. Y ahora el liún, lo que tengo yo. Minuto, amigos, carbón no el liún. Esta es la que tengo yo de alarma. Y ahora otro. Listo. Y ahora neón. A ver cómo sabe. Ahora sí, este es ninguno. Ahora osmium. Sí, amigos, a ver. Sí, amigos, y ahora oxígeno. Y ahora piezo. Alarma. Y ahora platinum. Y ahora roster alarm. A ver. Amigos, cuando escuchas cocorocó, suena de que tenés un gallo el celular. Sí, pero si tiene una vibración, no es de que esté el gallo afuera. El gallo está en la granja. Nos despierta el gallo. El gallo, sí. Bueno, no sé por qué nos equivocamos. Bueno, amigos. Muy bien, amigos. Gracias por escuchar los sonidos de alarma, sonido predeterminado. Comenten en los comentarios cuál les gustó. Hasta la próxima, amigos. Adiós.